Korinth lekhathot pakhatna bung 10-na. Korinth lekhathot pakhatna bung 10-na, châng 31 tawh 32. A pêk ah chun 254-na nuai ahi, 254 nuai ah khan ahi. Pêk 254-na nuai ah, Korinth thot khatna bung 10-na, châng 31 tawh 32 simkhawm le hin ka nuam a. Korinth lekhathot pakhatna bung 10-na, châng 31 tawh 32. Bible chawite'n i mu ua leh a ging in vak simkhawm hitiu. Korinth thot khatna bung 10-na, châng 31 tawh 32 sim hitiu le. Chutichun, la nêk unle, la dawn unle, la thil hi taphot uh chu Pathian lopina ding bep in hiu in. Judate hin, Greek hin, Pathian kochuam hitaleh, a kilikna ding bangma bawl kiu in. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Châng 32-na ah hin, Judate hin, Greek hin, Pathian kochuamte, kochuam hitaleh a hung ti. Thuthunglui hun lai ah chun Judate tawh Greekte bep um, ahiloleh Judate tawh Gentile mite bep um in a kigen a, Thuthung Thak ah hin chu Pathian kochuamte ti le a hung kibelap ta, pathum a hung pha ta. Zia Pathian kochuamte chu ei uh i hiu ahi. Tuni tâk ah hin i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh châng 31-na, la thilhite Lalpa lopina ding hi hen ti hi i thupi ding un ka hung têl a. I mimal chiat in vak kingaitua le hin, i thilhite haw hi Pathian lopina ding ahi na em? Khawvel ah mihingte haw hi Pathian in ei siam dan him him ah le en leu chin, i hin dan leh i thilhite haw zosia hi Lalpa ding ah lopina hi ding ah Pathian in ei siamte chu i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian ei siam dan a mak ma ma chu, Pathian lopina ding ah la kimat lo ahileh Setan lopina hi ziang dingin ei siam lai zang ahi. A mak ma ma hi maw. Pathian lopina ding la kimat lo ngei ngei leh Setan lopina hi ngal ziang la hi. Zia ding ah chun, zia gual ding ah chun Pathian in ei la siam lai zang ahi. Ei mi ti tiu, midang le gen dai ti. Ei mi khenkhatte haw, ching kisa, thiam kisa ma ma khenkhatte haw'n a gen sek uh chu bang a hem i ti leh, kei chu Lalpa lopina dingin le ka hing zo sam pua, la, Setan lopina dingin le ka um diak sam puai, i tiu ahi chu. Zia chu ei mi khawhe kisa, genthiam kisa, pil kisate thugen dan a la hi. Ka gen gual ah chun a vêl in hung gen leng, kei chu Pathian min lopina dingin le ka um zo sam pua, ahinla Setan lopina dingin le ka um diak sam puai, ti hi i gen dan ahi sek a. Zia gual chu i kithiamchannau ahi sek a. Zia hi diklo ahi. Zia gual chu um theilo ahi. Zia gual ah chu neutral ah um dingin Pathian in mihingte a la siam lo ahi. Pathian lopina le hilo, Setan lopina ding le hi diak sam lo, neutral ah um ding ah chun Pathian in mihingte hi ei la siam lo ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. Zia gual ngaidan chu nei kha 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 i um uh ahi chun diklo ahi. Pathian lopina ding ah la um lo po po leh Setan lopina ding ah um hi zaw mai la hi, hi zaw mai ka hi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tichun, Pathian lopina ding zaw ka i hin ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Lalpa lopina ding ah i hin dante, i thilbawlte haw zosia, i um theina ding ah chun bang a poimaw em i ti leh, zillai, Joseph a kipat in zillai zil kit le hen uh ka nuam a. A masa khan Pathian ni masa nitâk khan Joseph chanchin neucha cha i gen a, a kit lam le lem leh detail deu in gen hi ti i tisa le hi ziakin, Joseph chanchin in zil le hin ka nuam kit a. Joseph ah kipat zil ding ka vak ti hin ka lungthim ah um khat chu bang hem i ti leh, Joseph kiti hi a khangdawng, a khandaw til ah kipat ah, Joseph ah kipat hi zil ding um ngal ziang ahi. Zia chu i ngaitua ahileh, lekha thiamte ti le, mipilte ti le hin ei la ei pau chun bangti gen ding a diam, sapte'n psychologist a ti ua. Mi ngaituana hetu, suitute haw ti sese hi ti a chiang dingin, amaute haw thugen khat ka lungthim in a hung kilang sek a. Zia chu bang ahi em i ti leh, amau hitin a gen ua, tanglak lai hun chu hun haksa tak mai, hun haksa tak mai hun ahi ti'n a la gen sek ua. A ziak chu tanglak hun maw, a hung khandaw til hun, teenage ti tiu hetthiam ding un, zia hun chu amau chun, bang i ti diam, a kipitinsak thim tau a. Kipitinsak thim ta. Chuleh, hetna lam ah le nu leh pate haw sâng ah he zaw thim ta a kigel hun, nu leh pate haw zilsakna chule palzut mai, bangma le khawksak bêk lo ah um hun. Chuleh a lawi a paiteu, a khangualpiteu thugen kha taksang ma ma zing, gingcha ma ma zing. Nu leh pa thugen sâng ah i lawite thugen zui zawk hun, ngaisan zawk hun, diksak zawk hun ahi ti'n ei la genpiak ua. Ahinla zia teenage chu hung kikhêl ahileh, aw, zia ngaidan kha a la dik pua'n a lawm lawm e ti kihetdaw hun chu a hung um kit tho ahi, a ti sek uh ahi. Dik ahi, zia chu keima hinkhua in leh a dik ahi. Nu leh pate haw bang le he bêk lo ah koi, nu leh pate haw ei zilsakna, ei gente haw sâng ah kha i lawi i paite tawh i holimna thugen uh kha taksang ah zui ziang, i nu i pa'n khuti ki aw a ti le zia kha bang a sep lo ah pal theng hun, i lawi i pai tawh nunnuam mat hun, a dik zaw gual ah i gel hun a la um ma ahi. Ahinla hun chawmlo kâl ah chun kum 40 tiang bang i hung tun ahileh chu, aw, ziate kha a la ngolhuai in a lawm lawm e. Ka nu'n zia a la gen, ka pa'n zia a la gen, ka zui lo kha a ngolhuai ahi'n a lawm lawm e. Ka nu'n ei la gen, ka pa'n ei la gen kha ahi ding ma ahi e. Zia kha ka la zui zawk ding ahi e ti hun um ahi. Ziak ah chun teenage khanglaite haw'n, khangthakte haw'n, zia ngaituana pen kha la lungthim ua la vak gel kit ding ua ka doi ziakin, zia psychologistte thil gen hi ka hung gen ahi. Biakin in bang kigen hen lang, in in bang kigen le le, a pangai ahi ding mawng dan a gel ah maw, thupi gina lo tak ah, thupi tak ah sep lo ah palzut hun, ngaidau hun, i lawi i paite'n thu khat a gen chu ngai a ngaikhawk tinten a sepdaw ham ham guat hun kha a la um ma ahi. Tulai tak ah zia gual chule bangzat hem um ding i hiu ahi. Ahinla kum bangzat hem zaw leh la damna koi chun, aw, zia kha a dik zaw ahi'n a lawm lawm e. Biakin a thu kigente haw, ka nu'n ei gen, ka pa'n in a ei gente haw kha a dik ahi zaw na mai zen e la ti hun uh kha hung tung tho tho ding ahi ti kha hetmil lo ding ahi. A bang chu leh lam chu ka hung gen sau kha ta. La thilhite Lalpa lopina ding hi hen tina ah chun Joseph hinkhua pat zil ding i ti. A pakhatna ding ah chun Joseph chun a pa thu a awi ahi. Joseph chu kua ahi em i ti le, Jakob cha 12te lak ah khan a 11na ahi. A pa a têk nung ah a chapa ahi. A têk nung cha ahi bep gen lo in, a zi Rachel, a lungsiat ma ma ziang, a ngai ma ma ziang tawh a cha ahi ziakin, a lungsiat ma ma Joseph chu a duat chuam ma ma ahi. Ahinla a pa duatna pen kha aman gitlo khawlawna'n a mang lo ahi. Tulai khang, keihaw khang ting ka, naupang cha hileng le, kei nuai a mi le um ta hi ziakin kei u khang ting ka, kei u khang ah chu ka la hi khial ma ma zing uh chu bang hem ti leh, nu leh pate'n ei duatna pen kha thil phalo bawlna'n ka la mang kha ua. Tu ah Teenage ah kipat a chung lamte haw, teenage ah pat a nuai lamte haw, thugen ngaitha theite haw zosia'n zia kha i bawl lo ding uh ahi ka ti nuam ahi. Kei un a la hi khial ta ka hi ua, nang un la hung hi khial lo ding uh ahi. Kei khang mi, mi tamtak mai ka lawi ka pai, nu leh pa'n a duatna pen kha a pha lam ah mang lo ah, a se lam ah chiapi ah, tuni mat thei talo, tuni ei thisan ta, khamtheite haw ziak ah ei thisan ta bang um. Ahiloleh in mun hilo, in hoi tak tak um theina ding neina pi ah in a le um thei talo ah, mun dang ah nu leh pa'n sum leh pai seng ah a etkol uh la he ziang ui maw, a mun ding chu a ki enkol bangzat hem um ahi. Zia gual chu hung bawl ki ua aw ka ti nuam ahi. Nu leh pa thumat lona khan zia chu a tun ahi. Ziak ah chun, la thil hite'n Lalpa lopina ding hi hen tina chun, Joseph hinkhua i zilna ding ua chun Joseph in naupangcha hi kipat in nu leh pa thu, a pa thu a la awi ahi ti i gen nuam ahi. A chutilo ahi chun maw, la in ding uh, la umna ding uh, la nu la pa, la suapite tawh nuam tak ah um khawm zing ding hi napi a, la hetkhâk keilote haw tawh la in uh hi keilo ding mun dang ah, in nuam bêk set lo ah, lupna nuam bêk set lo ah, la va um ngai kha ding ahi. Zia gual ding chu la nop lo ding uh ahi. Zia chu la hilona ding ua chun nu leh pa thumat kha poimaw ma ma zing ahi. A pa'n a duatna chu Joseph in thil gilo bawlna'n a mang pua. Gamlapi chia ding a ti leh leh a thu a mang ahi. Thilsiam Thu bung 37na lam kha sim leu chin a la kigen a. Bang thu a kigen e? Joseph chu a pa'n a ko a, a ute gam gamla tak mai ah belam ching ah umte haw chu va entha dingin, bang gual in a um na vem ti he dingin va entha dingin a pa'n a sawl a. Zia sawlna ah chun Sekem mun lam ah khatvei khan le i gen ta maw, zia mun lam ah belam ching ah umte va en ah a chia lai ah chun, zia mun ah chu a la um talo in, Dothan lam in a la kichawn tau a. A pa'n a sawlna chu, a ute umna a va en ding a sawlna chu, Game Village Zone 1 ah kipat ahi Zone 3 chan khu chia ding ah a sawl hitaleh, zia chu a ute a la um tâk lo phat ua chun, ka pa'n ei tina tiang ka chia ta, a um pua a, chia kit mai ka, ka pa kiang lam in, a ti pua. A ute va mu ding ah a sawl ahi ziakin a ute umna chu mi a dot ahileh, Dothan lam in a um tau, a chia tau ti a gen phat ua chun, ama chu zia mun ah kipat chun Dothan lam in a chia pek a. Game Village Zone 1 ah kipat Zone 3 ding lai chu i hetthiam ding ua chun, i rawisêm lam chan maw, Uripok lam chan ti tiu i hetthiam ding un, chia ngai chun leh a chia ahi ka ti ngam ahi. A umdan chu, a pa thu a mat dan, a pa thu, a pa sawlna sukpi tin a nop dan chu, ama kingaituana leh a pa ngaituana khêl ah khan extra mile ka la suan ahi ti i mu ahi. Zia chun a pa thu a mang tak tak hi ti i mu thei uh ahi. Ziaziak ah chun nu leh pate'n, Bawi, dâk 8 chan lekha sim ah aw, a ti leh, dâk 8 leh kim chan bêk, dâk 9 chan bêk maw. Zia chun la pate la nute officer hung hina ding hilo, nang hung hina ding ah kisimsak hi nalai. I hetsau ahi, midang ahi pua vak gen le hin, Maxon in, a nu'n Maxon kiang ah school kai ding, bang hem a genpiak ahileh, school le kikaipiak dan a ven ti a ti. A nu â ding a kai gual deu dan a gen kha. Zia gual ngaidan chu la nei hun um ma ding ahi. Hilele zia kha diklo ahi dan aman le tu he ta ding ahi. Nang uh â ding ah kai, nang uh â ding ah sim la hi ua. Ziaziak ah chun suapite haw, la thilbawlte, la thilhite Lalpa lopina ding ahi ding ah chun thumatna kha poimaw ma ma zing ahi. A panina ding ah chun, chomcha chan hung gen guang ka tin, a panina ding ah chun Joseph chu a hangsan ahi. Joseph chu hangsan ahi. A tunung inkuan thu ding uh Pathian in a mang lam ah a hetsak chu a ute kiang in a gen ngam a. Zia ute kiang a gen lai chun a ute'n itsikna, mudana, huatna a nei ui. Hilele, mang a nei kit zel a, zia chuleh a gen ngam nalai ahi. Tuni'n khanglaite bep hilo, Joseph ah kipat zil ding hilen le, nu leh pate haw le ngaitua i ti. I thumat dan ngaitua i tin, a panina i hangsan dan. Thutak thilpha genna ding ah chun, thilpha hung tung ding i mu lawkte i genna ding ah chun, bang hem khat ziak ah kisêl mang mai, im gu mai, gendok lo mai i kha dem? Zia chu ahi chun i thil hi chu Lalpa lopina ding hilo ding ahi. Lalpa'n kochuamte bitna ding ah a hung musak, a hung hetdawsak chu la gen ngam a ngai a, la sepdaw ngam ngai ahi. Joseph chu a ute'n a haw ma ma ziang u. A pa'n vak duat chuam nalai, puanâk chual a chuam a siam piak nalai, a ute'n muda haw ta, engse ta. Mang a nei ah, a mang chu bang ahi em i ti ahileh, ka mang lam in buphal 11te haw chu kei buphal lamkai in a hung kun ui. A ute'n a suapite zosia ama âng ah kun ding ahina a hechian u, mu le a mu ua. Zia chun a thangse sêm sêm u, mang a nei kit a, ni leh thate haw nangawn le, zia chu a nu a pa nangawn le ama lam ah maw, a ute'n a huat ma ma nung un le zia gual mang Pathian in a hetsak chu a gen ngam nalai ahi. Mudana, engsiatna bang gual in tuak ziang ta maleh le, a mang dik tak chu a gen ngam ahi. Kochuamte maban ding la mu la het, zia gual chu hi ding ahi ti la het la mu chiante haw chu la gendok ngam na em? Zia siatna tung ding ah kipat chu a bitna ding un la puidok gon a em, naupangte haw'n le? Tuni i insung dinmunteu haw nil nial cha hi, kei chu kei a ka gen hin gel unla, tua ka dinmun nil nial sâng ahi sâng zaw ding ah ka chate'n a gel ding uh poimaw chu taksa gam ah le thagau gam ah le, a dangte haw zosia'n le. Khenkhatte haw'n chu ei veng ah le mi khat chun, He nu, ei u hausat dan tiang hi a hun chet hi maw, a ti chu. Ei mi, koi din la gingcha ve, a mi chung gen dan khat in, ei u hausat dan tiang hi a hun chet hi, a ti chu. Zia chu hun i sak ua ahileh le, nu leh pate gual tiang ah, nu leh pate umna ah i um den theina ding ua chun, tulai khangthakte haw'n chu pan i lâk uh ngai tho tho ahi ti kha hetmil lo ding ahi maw. Ziaka chun hangsanna, thilpha, thil hoi, i maban ah thilsia hung tung dingte venbit theina ding ah Pathian in khawhetna ei piakte, thil ei hetsakte haw kha mangcha maban siatna dingte haw kha venbit ding chu i mawpuaknau ahi. Thilpha he mi khat in gen ki aw a ti leh gen lo mai i hileh chu Pathian lopina hilo ding ahi. La thil hite Lalpa lopina dingin hi hen ti ahi ziakin, zia chu ahilo kha thei ding ahi. Joseph chu a hangsan ahi, panina. Saupi in a gen thei le le, chomchom in hung gen ing ka tin. A pathumna ding ah chun Joseph chu a ginum ahi. A ginumna chu bang? A ute chun a muda bêk ziak un tha mai a nuam u, maleh that lo in, dan i gen pen kha hung sunzawm ing ka, i het buai lona ding un. A ute Sekem ah kipat ah Dothan lam ah belam ching ta umte chu, Dothan lam chan ah chun a ute mu dingin kipâk tak mai in ama chu a chia ti tiu i hetthiam ding un. Zia chu a ute gâl ah kipat a mu ua chun bang a la gen ta ve, mang neipa hung hi, hung u that hitiu, a tiu ei chu. Mang neipa hung hi, that hitiu. A mang chu bang a hung suakna ve em, a tiu ei chu. A ute'n a engse ma ma zing u, tha mai a gua a, ahinla tha lawm lawm sâng in ti in a zuak tau a. Ismael sumkawlveite kiang in dangka 20 in a zuak u. Ismael sumkawlveite haw chun a pui pek ua. Pharaoh sepai hotu Potiphar, zia pa chun a umpi dingin a kichawk ta. Ama kiang ah chun a zuak sawn u, ama chun a kichawk ta. Joseph chu mi ginum ahi ziakin bung 39na lam kha sim leu chin a gen a. Joseph chu mi ginum ahi ziakin a pu Potiphar chun malsawmna tamtak mai a dong a, a umchan a toidante haw zosia chu muanum a sak ziakin Potiphar chun a nei zosia chung ah thuneitu dingin a koi ta. A ginumna kha maw, a ginum ziakin malsawmna a dong a, ama bep hilo in a umnate, a umna pa'n le malsawmna a dong ahi ti i mu thei ahi chu. A inenkoltu in a mang ta ahi. A insung ah, Pharaoh insung ah van zosia, thil zosia, aman a hetpi le um talo khop in a enkoltu in a mang ta ahi, a ginum dan chu. Zia gual chu ahi. Ginumna chun malsawmna a um ahi. La thilhite Lalpa lopina dingin hi hen, Lalpa lopina ding ah ginum tak ah la pan ahi chun, mun haksa tawpkhawk, mite suak ah umna maw, mun hi ziang leh le malsawmna chun a zui tho tho ahi ti chu a kichian ahi. Zia ban ding ah chun, a palina ding ah chun Joseph chu numei pawsalna lam in a kisûm thei ahi. Genesis bung 39na châng 7 pat 19 tiang kha sim leu chin i mu thei ahi. A pi'n Potiphar zi chun luppi dingin a zawl zing a. Joseph chu amau in ah um ahi, a in ua nasêm ahi, a suak ua nasêm ahi. A pinu chun en la in, mêlhoi mi fel ahi ziak ah chun, mi ginum ahi ziak ah chun ti ding hi'n a maw. A zi, Potiphar zi chun luppi dingin a zawl zing a. Maleh Joseph chu numei pawsalna lam ah chun kisûm thei ahi ziakin a zawl zo lo ahi. A zawl zo lo bep hilo in Joseph chu a pinu umna lam ah va um ding, a in va sukthiang ding mai chuleh a nuam lo khop in a um ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Zia gual ah mi ginum ahi ziak ah chun a pinu chun a hung le bawl ta dai mai a. Bangtin hung le bawl em i ti ahileh, a pum a pum mat gua in maw, pum a pum mat ah tatsualpi dingin Joseph chu a mat got a. Maleh Joseph chu zia chun le nuam lo in a jamdok a. A puante haw sut tha, a puante haw a matna chu a puante haw chule sut tha in ama chu a jamdok ahi ti i mu ahi, i Bible in i mu ahi. Thugentu pakhat in a genna chun, Potiphar zi chun Joseph chu la man zo talo ahi ziak ah chun, a puan a nutsia chule ngai ma ma, en la ma ma in, a pu Potiphar, a pawsal Potiphar hung tun masia chu a puan chule a la kawi kawi intin a vak ti le chu, a vak belap piaknau chun maw, chule um thei mai thei he puai. Thil umdan chu ka ti. Zia gual ah chu a pi'n a pum mat lai in leh a jamdok a, numei pawsalna lam in a kisûm thei ahi. Tulai khang tam tak maite haw, Lamka lam ah thiltungte haw, nausen hung kipaite haw, bang kha zia haw lam pang ah kisûm zo lote haw hi mai thei ti haw maw, mi tam tak maite ngaidan, thil um thei tampi a la gen uh ahi. Zia kha mihing hina ah, a têk a khang ah zia hi um thei, khawvel gam taksa umna lai hi ziakin, zia kisûm theina hi a poimaw ma ma zing ahi. Zia kisûm theilote chu Lalpa lopina ding, a thilhite Lalpa lopina ding hi theilo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Numei pawsalna lam ah chun a kisûm thei ahi. A pangana ding ah chun i zil ding uh poimaw ka sak ma ma ziang, a pangana ding ah chun Joseph hin ngaidam theina a nei ahi. Suangkul thim pen in khum in a um a, a gitlona um keilo, a phatlona um keilo, hilele suangkul thim pen ah chun khum in a um a. A thilhite, a umdante Lalpa lopina ding ahi ziakin Pathian in a umpi zing a. Suangkul sung ah chun le suangkul ngâktu doisakna chansak a, suangkul ngâkte mang hilchian theina chule Pathian in a pe nalai a. Suangkul ngâktu chun, suangkul ngâktu doisakna chan ziak ah chun, suangkul ngâktu chun ama chu suangkul ngâkte lak ah hotu i ti diam in a koi a. A dangte ven lawm lawm gual ah ven ngailo dingin a umsak ahi ti i mu ahi. Chun Pathian in mang hilchian theina a la pia. Suangkul ngâkte Pharaoh doidan ah um talote, suangkul mun thim pen ah umte mang hilchian theina Pathian in a pia. Zia a mang hilchian theina chu mang neite khatpa chu grep tui, Pharaoh grep tui pe sekpa ahi, khatpa chu vaithum a nêk ding pe sekpa ahi. Pharaoh doi gual a um lo ziak ua chun Pharaoh a lung a na, suangkul mun thim pen ah a umsak ahi ta. Joseph le zia mun ah chun umsak in a um a. Mang a hung nei tau a, a mang uh chu bang, jan khat thu a mang kibang ti le hin, mang umdan kibang a nei uh ahi. Zia a mang uh chu bang ahi em i ti ahileh, Genesis bung 40na lam kha sim leu chin mun la tin uh. Vaithum pawpa chun a mang lam ah vaithum a pua. Pharaoh a piak gual a pe ding a chia lai chun, vachate'n nêk zaw piak ahi dan a gen a. Grep tui pe sekpa chun grep tui va pe kit ahi dan a gen piak a. A mang uh chu a pani ni in a le piak a, ni thum ni leh nang chu tha um inla tin, chungleng vachate'n la sa ne ding ahi, a ti piak a, ti gual gual in a um a. Khatpa chuleh ni thum ni leh nang chu thadok in um la tin, la nasep ngai sêm ding la hi. Ziaphat chuleh ei he zing in aw, a ti chu a. Joseph zia gual gual chun a um ahilele zia pa chun a he zing pua, a kum a sim, a he phalo ahi ti i Bible in i mu ahi. Ahinla, kum bangzat hem chia nung ah chun Pharaoh in mang a hung nei ta. Pharaoh mang hilchian thei ding a hawl lai ua chun a mu zo ta pua. A tawp in grep tui pe sekpa chun, tuni hin ka thil hi khial ka hedok hi, mang hilchian thei chu zel ah um maw, suangkul ngâktu Joseph kha a um ahi, ti a gen piak phat chun Pharaoh chun gingang tak in a kodawsak a. Pharaoh mang chu Joseph in a genchian piak ta. Pharaoh mang a genchian piak zaw ah chun Joseph chu bang gual dinmun in a um em i ti ahileh, Aigupta pumpi vaihawmtu lian a panina in a hung pang pha ta. Zia chun phuba lâk theina chance chu a nei hoi e maw. Phuba lâk theina chance a nei hoi ma ma ziang a. Ahinla Joseph in ngaidam theina a nei ahi i ti kha. Pathian doidan, Lalpa doidan, la thilhite Lalpa lopina dingin hi hen ti pen kha ngaidam theina nei kha le Lalpa lopina ding ah thil hi ahi ti a kichian ahi. A ute, a zuakmangte haw kha le phuba lâk theina chance a nei a, a chanchin gen zom leu hin um ding ahi, gen zom talo ding ka hi ziak ah chun. A ziak chu a ute an hawl a va chia ta, a mang gual gual ah âng a bokkhup ah an va don ta hi ziak ua chun maw, phuba lâk theina chance a nei hoi ma ma ziang ah a la pua. Zia ban ah chun Potiphar zi chung in le phuba lâk theina a nei, chance a nei tai tina hi. Zia hin Pharaoh, Potiphar sâng ah chungnung zaw ta ding ahi zia tak dinmun ah hin. Pharaoh nuai ahi ta ahi ziak ah chun maw, Potiphar sâng ah chungnung zaw ta ding ahi. Zia chun Potiphar zi chung ah chun phuba lâk theina a nei tham ahi. Phuba a lai ti mu ding a um puai. Grep tui pe sekpa kiang ah chuleh tu chan chan kha maw lei la hetmil ti a, a chung ah phuba lâk theina chance a la diak puai, a ngaidam ahi. Ngaidam theina a nei dan a ban lam gen zomna lai ding leng bangzat hem a chanchin chawkkân in gen ding hileu hin, kial a tun ah, a pa ahi, a suapite zosia ama kiang ah an la ding ah a hung ua, a chên den lai ua khan a pa uh a hung thi ta, Jakob a hung thi ta. Jakob thi nung ah chun a suapite'n, I pa lah a thi ta, Joseph hin i chung ua phuba la'n ei sugentheina ti a lau thawng uh a la ho di mai chu. Joseph in zia chu a he. Zia gual ngaidan chu nei kiu in, a ti bep hilo in, nang un zia gam ah hi lei zuak uh, lei sawlmang gual un gel leu chin le, Pathian in mite hin theina ding ah ei sawl masak zawk ahi, ti in a ngaidam thei ahi. Eihaw lawi kile chu ka he pua e, bang i law diam maw? Joseph ngaidam theina na hi thupi ma ma ziang ka sa hi. A ute le a ngaidam a, thil zosia chung ah hi khial kiti, ti thei dingte zosia kha leh a ngaidam ahi ti i mu ahi. Tuzan hun ah hin i Bible châng simnau ah khan, i thil hi zosia la nêk un le, la dawn un le, la thil hi a phat uh chu Pathian lopina ding bep in hi un, a tina hin Joseph hinkhua in zil thak i tiu. Nu leh pate haw'n maw, chate haw hi tua i dinmun liai liai bep hilo ah, officer khat hung hile chin uh ti doi ten ten, zia tupna chu tawh sum leh pai sên ding khawksa lo, amau nêk lo dawn lo khawksa lo, i mut khop lote khawksa lo khop khop in a hung chawm u. Lekhate a hung simsak u, nei val hilo ei ve. Ei un chu thingtâng lam ah umte sâng ah nei zaw gual in i kigel mai thei. I lekha simnate haw le ahi ding mawng dan in la gel kha mai thei ui, suapite haw, la khuti lo ding uh ahi. Tuzan hin kigel thak kit unla, kigel thak kit unla. La lawi pawlte kha Lalpa lopina ding ah la kipawlpi theite ahi na em? La umdanteu kha Lalpa lopina ding ahi na em? La nêk un le, la dawn un le, la thil hi taphot uh chu Pathian lopina ding bep in hiu in, a ti kha. I thilbawlte kha tulai mi, migilo, khawksakna nei talo, ma, khawksakna nei talo, launa le nei talo, Pathian hing le lau talo khop ah mi hing tampi tak mai a um u. Tawt el changna tak ah mang in, zute haw bang a dawn ding ua leh le, pauchapna bang vak nei gual ah um haw kha leh a lim le la la mu kha khawm in a, mingol ahiu ti ka ti ngam ahi te kha. Pathian in hawi ding ka gingcha lo ahi. La la mu kha ve nang u. Zu dawn ling kuan a pauchapna mang tite haw ken a la mu kha ka hi chu. Mingol ahiu ka ti ken chu. Bible in le mingol ti ding ahi. Suapite haw, tawt el changna tak ah Pathian lopina ding, Pathian min lopina dingin dawn chêp. I gam ah hin mi la het uh um ding ahi. Zia gual kha tawt in le bawl puai tiu, suapite haw, tawt in le bawl puai tiu. Pathian lopina ding hi theilo mawng mawng ahi ziakin tawt cha in le mat dai tiu ka ti nuam ahi. Ka chun, tuzan hun ah hin, la thil hite zosia Lalpa lopina dingin hi hen, tina in Joseph kipat in zil i tin, Joseph khangdawngcha hi kipat ah a hun chia to zel, ama tawpna lam tiang i genna ah, ahiloleh a chanchin la hetna ua khan, a pa thumatna a nei a, thutak thilpha bawl dingin hangsanna a nei a. Tulai mite maw, thilphalo bawl ngamte mi hangsan dan in i gel u, diklo hial, diklo hial. Thilpha bawl ngamlo mi hangsan umlo ahi. A vêl in hung gen ing ka. Thilpha bawl ngamlo mi hangsan umlo ahi. Thilsia bawl mat mat ziangte kha mi hangsan la tiu leh, a hangsan hilo, a helo ahiu. Mawl talua, ngol talua, eite umchan kha hi zaw ahi, a hetlo ziak uh ahi. Ziak ah chun thilpha a pha lam, nu leh pa âng hitaleh, kochuamte âng hitaleh, i lawi pai âng hitaleh, i teacherte âng hitaleh, i colleaguete âng hitaleh, thilpha lam bawl ngam, Lalpa lopina ding ah bawl ngamte kha mi hangsan. Joseph in mite'n, mite bep gen, a insung mite'n hot a, A insung mite'n muda ta ahi nung ua leh thilpha kha a dik kha gen ngam, bawl ngam, zia kha mi hangsan ahi. Chuleh a ginum ahi. Suapite haw, ginum phot leu hin Pathian malsawmna'n zui ding ahi, i ti ngam ahi. Potiphar in ziang ah le, Potiphar kiti chu Pathian helo mi hi ding ahi. Pharaoh sepai hotu ahi ziak ah chun Pathian he hilo ding ahi. Pathian helote lak ah a um inle a ginumna ziakin malsawmna a tun ahi. Ginum phot leu hin malsawmna chun ei zui ding ahi. Numei pawsal lam ah, numei pawsalna lam in a kisûm thei ahi. Zia lam kisûm thei mi chun malsawmna dong teitei ding, Lalpa lopina ding hinkhua mang teitei ding ahi. Ngaidam theina. I suapite, insung mite, i nu i pa, i lawi i pai, kua hi ziang taleh ngaidam theina nei kha malsawmna ahi. La thilhite Lalpa lopina ding hi hen ti hi ziakin, Joseph ah kipat in i zil a, thumatna, nang in nu leh pa thu la matna, kochuamte'n Pa Pathian thu i matna hi Pathian min lopina ding ahi na em? A hangsanna, thudik leh maban phatna ding ah chun bang gual in la hangsan em? Kua hem khat in bang hem khat a gen leh hai ziang, bawl ngamlo ziang i hi vem? Hi chu diklo ding ahi, a hangsan hilo ding ahi. A ginumna, la hina zosia'n la ginum zing na em? Suapite haw, ei theichan ah kilep ham ham gup mi tam ahi, i khutilo ding ahi. Numei pawsalna lam ah a kisûm theina, nang la kisûm thei, kisûm thei mi la hi na em? Ngaidam theina nang in la nei na em? Ziate haw eimau chiat ah ki en in, a pha lam, Lalpa lopina ding ah i thilhite, i thilbawlte ahi theina dingin, a thu tawmchai genteu chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, i chan chun hung gen ka tin, pauchapna hung nei ing ka, pauchap tiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, lei siam dan him him ah, la min lopina ding ah lei siam la hi dan kigeldok thak kit ah, tuni Joseph ah kipat ah zillai tawmcha, zillai panga bep ka zilteu haw hi ka hinkhua va mangcha thei dingin ei panpi chiat in la panpina ka don uh ahi. Khanglaite, khangthakte haw hi in, nu leh pate haw hi ziang leng unle, nangma min lopina ding ah hangsan thei ding leh ginum thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun mang ke, pa ke.